Sirap kada puanda linggih gemura gemura segara. Cecemlot teteh iman kedebong lapak buana lir langit wayang kedebong bumi wayang damar nyata nyenyawa wayang. Wayang juga ning dalang, dalang juga ning wayang sukma wayang maring dalang sukma wayang maring dalang. Dalang hanutan wayang. Acara kadekan data sawala kidul mangka batang lor pada jaya kulon. Tinggi kepangkatan dalam perwayangan nyata yang jagat mata tua-tua wayang Semar Badranaya. Badranaya. Data pitana anangih nanggri pundi ingkang kaeka adi dasa nama puluh eka sawiji adi wong ngaluih dasa 10 nama jenengan Purwa iku wiwitan. Sanajan kata titahing dewa ingkang kasonganing kasekata ingkang samya anggana raras boten wonten kados negara kiling wesi bubukaning sinarita. Sang Nalendra Praja negara kiling wesi Prabu Nagawisesa Nedapati Naga Sakti juga Senopati Naga Geni yang sedang mengadakan musyawarah sehubungan musibah maupun bencana yang menimpa negara Gilingwesi, terutama penyakit yang menimpa masyarakat negara. Bakal paribasa siang terkena penyakit pagi udah meninggal dunia, pagi kena penyakit sore langsung meninggal dunia. Rasa bingungnya sang Nalendra Praja negara Nagawisesa Dedapati maupun Senopati. Gemuruh biar istana kerajaan hias mas inten jumanten menandakan kemewahan kemegahan negara Gilingwesi. Tinggi besar sakti mandraguna sang Nalendra Praja negara Prabu Nagawisesa. Patih Naga Sakti, ada diri kaula Kanjeng Gusti. Senopati Naga Geni. Hadir Kanjeng Gusti Haji. Mana si Pati? Ada dari Kaula Kanjeng Gusti. Ibanda sindir silok. Sindir silok. Sindir silok. Kaula Patih Naga Sakti hampura apabila ada kesalahan di hadapan Kanjeng Gusti Sinuhun Prabu. Eka terima puja dan puji diri sampean ti. Duduk, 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 duduk. Sindir tina kawayangan. Sindir tekiat kemelingnya. Pakai musik mengenah gini kan. Dah. Biar ada gejala corona, nggak keluar-keluar, nggak nabuh-nabuh juga, tapi hiburan mah penting ya Jang. Hampura diri kaula Kanjeng Gusti. Eka terima Senopati, duduk, duduk, duduk. Kang, how are you Kang? Baik, please sit down. Oke, thank you. Kaca enak pakai hiburan. Apalagi kita hiburan ntar jam 12 ke sono yang memakanin bandeng. Wayang teh kandung siloka. Siloka merupakan wayang usibuna. Yang aku sayang. Bye. Tinoning pasewakan busana maneka warna. Serba kapuspiten miang pajrah ing sarwa rukma. Miang pajrah ieu sarwa rukma, iya sarwa rukma. Iya, inilah menurut cerita adanya di dalam istana kerajaan Gilingwesi. Sang Nalendra Praja Negara Gilingwesi Prabu Naga Wisesa Diana Patih Naga Sakti juga Senopati Naga Geni yang sedang mengadakan musyawarah sehubungan musibah penyakit yang berat menimpa kerajaan negara Gilingwesi. Rasa bingungnya sang Nalendra bakal di hadapan Patih Naga Sakti juga Senopati Naga Geni bersuara Prabu Naga Wisesa. Aku ucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya atas kehadiran kalian di hadapan diri aku Pati. Banyak hal yang ingin aku sampaikan di hadapan kalian berdua. Aku mau tahu sejauh mana tanggung jawab diri sampean selaku pejabat petinggi ini negara. Rakyat yang sakit sama yang waras sudah banyak yang sakit. Satu hari bukannya timbang satu dua, tapi ratusan nyawa yang melayang ini terserang penyakit Pati. Rasa diri aku apabila kita biarkan ini musibah yang menimpa negara diri kita, rakyat kita bakal jadi habis, negara bakal jadi hancur. Pati. Sabar Kanjeng Gusti. Bagaimana mau sabar kalau rakyat kita udah banyak kan yang mati? Hah? Kita jadi pemimpin ini di negara, kalau rakyatnya habis, siapa yang kita mau pimpin bangsa? Bisa maju ini negara, bisa sejahtera karena negara kita. Kalau ada rakyatnya goblok. Hah? Sabar Gusti, duduk, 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 duduk. Sabar, sabar lu, sabar. Setiap persoalan pasti ada jalan keluarnya. Tiap-tiap negara kita diserang penyakit, negara kita tertimpa musibah, ya tentu ini teh buat pelajaran dari diri kita. Kalau bahasa kerennya mah kita informasi. Bukan informasi goblok. Goreng nasi. Udah tambah ngawur aja. Oh iya, introspeksi. Ya itulah. Tiap-tiap musibah yang datang mungkin ini pelajaran, mungkin ini peringatan dari Yang Maha Kuasa. Bukan berarti saya nggak mikirin Kanjeng Gusti, siang malam saya pikirin. Ya tapi mungkin belum waktunya kali ini teh musibah hilang dari negara kita. Bantuan udah kita kirimin kemana tahu malah masih tukang bohong mati bang jadi RW ke bantuan buat disunat. Coba aja gara-gara bantuan kita jadi kenal makanan yang belum ada mereknya. Makanan apa ini? Kapan biasanya mas Sarimi Indomie, ini masih Kimi. Dencis biasanya yang paling bagus boton atau maya, ini masih katon. Ton. Nara murah. Makanya besok si Kimi diganti sama si Kicot. Beras juga. Padahal mah beras 7.000 8.000 Di bulan ini mah buat beras teh banyakan yang pada mau. Ya udah, ya udah, ya udah, ya udah. Cuman begini, Kanjeng Gusti. Ya, rasa diri saya ini teh ada petunjuk. Rasa mimpi ya kayak petunjuk, rasa petunjuk ngan merem ini teh. Mimpi apa diri sampai hati? Jadi kalau menurut suara tanpa rupa, nggak tahu kakak juga tuh. Apa kan? Suara tanpa rupa mah biasanya baunya ada. Bukan itu, Kang, itu mah kuntu. Bukan. Jadi ada petunjuk negara kita bakal bebas dari penyakit, negara rakyat kita bakal bebas dari musibah, asalkan ini negara ditumbal pada satu kembang yang disebut kembang cangkok Wijaya Kusuma. Apa? Kudu ditumbal pakai kembang cangkok Wijaya Kusuma, paling enggak itu teh kembang kita ambil, kita rendam di bak, kita taruh air sebanyak-banyaknya, rakyat kita yang kena penyakit suruh minum itu airnya. Itu kalau menurut petunjuk, Kanjeng Gusti. Berarti negara kita bakal bebas dari penyakit asal kita tahu di mana adanya kembang cangkok Wijaya Kusuma tadi. Ya, kalau nggak salah keadaan kembang cangkok Wijaya Kusuma cuma ada di Meralaya, yaitu milik Prabu Batara Kresna. Nah, itu gini kembangnya ada ya. Sebab apa? Gusti Prabu Batara Kresna punya kembang cangkok Wijaya Kusuma sebab gelarnya juga Batara Kresna mah dewa ning manusa. Malah mah ada petunjuk, Kakang, kalau Batara Kresna mah dari nama ya ada artinya. Artinya Batara da emang orang pinter, pantes punya gelar dewa ning manusa. Kres artinya keris, keris mah tajam. Nah, hah? Ini mah borongan makanan ge udah dari kita. Ini mah pesa bukan krian, goblok. Siapa yang nyebut nasi goreng? Giliran nasi goreng mesin dan melek. Tenang aja, ntar kalau bandeng udah matang baru dikasihin kucing. Simpati. Kalau itu bawa sekarang juga kembang cangkok Wijaya Kusuma. Pinta kalau emang dikasih, nggak dikasih dipinta, beli kira-kira berapa duit itu teh kembang cangkok Wijaya Kusuma mau dijual. Kali dijual mas sayang Batara Kresna, disewain nggak kudu harian, per menit berapa puluh juta itu kembang mau disewa pada diri aku, nggak kudu pakai jemanya. Wah, kalau kita punya kembang cangkok Wijaya Kusuma enak lagi nabuh langka. Nyewain kembang ada juga kalau emang milik kecil mau bangga Agus. Ada kembang mah cuman nggak mau berbuah, nggak mau berkembang. Kata milik memang bangga punya pun rambutan sepuun-puunnya, yang lain mah buahnya banyak, yang lain mah cabang pada patah, ini mah kuat semut mulu. Lah pakai galak tuh. Jadi pun rambutan teh semut mulu, semut. Kata disogok ke susah, orang semut mulu. Buahnya ada. Kagak, buahnya semut mulu. Hasirai sing banyol ini hari. Baik, Kanjeng Gusti, saya akan berangkat menuju ke Meralaya. Saya bakal ambil kembang cangkok Wijaya Kusuma, nggak diserahkan pada Batara Kresna. Keadaan Meralaya bakal dihancurkan pada diri kau. Kudu pati mesti berhasil diri sampai membawa kembang cangkok Wijaya Kusuma. Permisi, Kanjeng Gusti, doakan biar hasil dari kau membawa kembang cangkok Wijaya Kusuma. Doa Durga Cakra, selamat malam, Pati. Permisi, Kanjeng Gusti, didoain kakang supaya hasil ini membawa kembang cangkok Wijaya Kusuma. Hati-hati, kata. Senopati, jaga keamanan ini negara kita, takut nanti ada gangguan dari pihak luar. Baik, Kanjeng Gusti, siap siap. Isi ceritanya. Emosi berhasil dan sampai membawa kembang cangkok Wijaya Kusuma, Pati. Hari ini mah kembang cangkok mau diambil pada diri aku sendiri, gak membawa pasukan. Bukan apa-apa, sekarang mapan lagi emang lagi nggak boleh banyak-banyak rombongan, banyak-banyak kerumunan, gimana? Hah? Lagi berjalan juga zaman sekarang mah kita aturannya kudu pakai kontrol, prokol. Pakai procot. Apaan mah? Pakai procot. Oh, pakai protokol. Ya, pakai prokocot. Itu yang kudu pakai masker, cuci tangan, jaga jarak, itu teh yang disebut prokot. Ya enak, ada kayak protokol. Es. Sama itu. Iya. Riwatin ngomongnya. Hati-hati, ini live streaming. Ada kayak protokol. Tadi juga protokol, goblok, bukan pro. Bukan prokok. Dia mau prokok. Ya baik. Mudah-mudahan aku hasil membawa ini kembang cangkok Wijaya Kusuma, supaya keadaan masyarakat aku yang tadinya sakit bisa jadi waras, yang waras bisa nggak kena penyakit, sehat selama-lamanya. Patih Naga Wisesa, yaitu Patih Naga Sakti, melayang saking Jumentara, tujuannya supaya cepat sampai menuju ke Meralaya. Di alas marga Sopana, alas hutan, marga jalan Sopana tujuan. Keadaan Patih Naga Sakti bertemu dengan Gatot Kaca Satria Pringgandani yang sedang mengawasi keadaan keamanan negara Amarta. Kaget melihat Patih Naga Sakti keadaan Gatot Kaca. Lancar. Lagi melayang keadaan aku menjaga keamanan negara. Sepertinya ada juga yang melayang ini di angkasa mau dijaga pada diri aku. Baik kalau tujuannya mau baik ini keadaan di negara Amarta, coba kalau mau jahat. Kerajaan ini penggawa dijaga pada diri. Inggris keprokolan keningan Pamandar miskin keburukan. Sabar wening belum pada datang. Bentar saja bagi Duduk dulu, duduk dulu. Udah mulai bau kecap. Lain-lain terjadi Ramadan bisa berlatih Kayun-kayun. Kurangan mandor bisa. Komandor misal menyomet. Lucu lagi kayak tadi. Sinden gue. Pak Haji Keri masih ada. Kameranya kagak bisa saya. Ya. Nggak bisa dikonekin ke sini. Ini pakai ini jadinya. Bener banget. Makanya pakai stick aja. Kagak ada kan? Thank you. Bu Haji Kemen Bojong Ganteng. Bu Haji Kemen Bojong Ganteng. Caca Malik. Ibu Haja Saidah. Haji Kemen. Ini bejidar nih, bejidar lagi tungguin. Nah ini Bang Eceng, mantap. Nah ini kita lagi ini nih, lagi bakar-bakar. Ikan apa ini? Ikan tuna. Ikan tuna, wah mantap. Bandeng. Bandeng. Ikan kembung. Kembung. Sama buaya. Buaya. Nah ini panitia nih, panitia. Mantap. Bang Eceng mantap. Nah ini ketua panitia nih pakai topi. Nah, Di tengah bos, bos. Tengah bos. Mana wakil bos no? Sekretaris bos. Baru aja. Tong dipake ka urang. Sok paradai kaganggu Bapak Haji Hasan Hebohan. Sok paradai kaganggu Pak Haji Hasan Hebohan. Komo komo Goyang ini, goyang. Mengwaspada nira katong selendra salin sumawan, selendra salin pawarsa, ya salin pawarsa. Adanya ini punggawa memasuki wilayah negara Amarta. Aku perlu tahu asal muasal juga maksud dan tujuan apa ini memasuki wilayah negara Amarta. Siapa sampean? Aku Gatot Kaca, penjaga keamanan negara Amarta. Syukur, berarti aku bertemu dengan yang punya wilayah. Siapa sampean? Aku Patih Nagasakti. Maksud dan tujuan diri sampean datang ini ke negara Amarta? Tujuan diri aku enggak dua, enggak tiga. Aku mau pinjem kembang cangkok Wijaya Kusuma. Diserahkan atau syukur kembang cangkok Wijaya Kusuma, berarti aman ini negara Amarta. Tapi enggak diserahkan kembang cangkok Wijaya Kusuma, jangan salahkan Naga Sakti kalau akhirnya kejadian negara Amarta dihancurkan pada diri aku. Waduh, sombong diri sampean. Sebelum diri sampean membawa kembang cangkok Wijaya Kusuma, langkai dulu mayatnya Gatot Kaca Satria Pringgadani. Bukan tiba ngomongan ini mah, bakal dibuktikan sekarang juga. Gatot Kaca bakal dibunuh pada diri aku. Coba-coba kurang ajar, enggak coba kena. Jangan salahkan Gatot Kaca kalau akhirnya diri sampean jadi cilaka ini di negara mana. Jangan lari, kurang ajar. Waduh, bener jago si Gatot Kaca, kuat lebih daripada wajah, waduk lebih daripada batu. Tapi aku punya ilmu ajian angin topan. Jangan lagi sifatnya nyatanya Gatot Kaca, gunung ditiup pada diri aku kuat maur kayak orang berebut tumpeng. Iya man, baik bakal ditiup pada angin topan diri aku. Tinggal nyatanya Patih Naga Sakti meramalkan dia punya ilmu ajian angin topan. Jinanda kuma pradap kia kumatak aji, Jinanda kuma pradap kia kumatak aji, ajian angin topan. Jangan dibilangin Gatot Kaca mah. Biar dia dilempar pada diri aku. Ayo Gatot Kaca, sungguh-sungguh gagah lawan diri aku, maju diri sampean Gatot Kaca. Tibang kontek doang. Masih utalatil doang. Apa utalatil? Aja panjangan kali mana? Wow. Gatot Kaca, maafkan diri. Apaan maaf? Diri sampean menjadi penjahat ini di negara Amarta. Baik, bakal disampaikan keadaan diri sampean di hadapan paman Dipati Arjuna. Paman, ada yang bakal menculik kembang cangkok Wijaya Kusuma ini paman. Patih Naga Sakti dibawa di hadapan Arjuna pada Gatot Kaca Satria Pringgandan. Belum diceritakan sampainya Gatot Kaca di hadapan Arjuna. Kita ceritakan di Madukara keadaan Arjuna yang rasa bingah, rasa girang, sebab dia punya istri Wara Sumadra sakit.